Nkosi. Siyongikhonda uNkulunkulu njengalokho asipha impilo usiphe amathuba ukuthi siqhubeke silungise. Nakasiphe emalanga uNkulunkulu usiphela ukuthi qhubeka ulungise. Qhubeka uhlakaniphe. Qhubeka uguquke endleleni yakho leti. Akuthi nje ukuthi awungivukile endaweni noma yini. Siphile emhlabeni wethi sihambe sinekwesaba. Lamalanga lawa amalanga ekwesaba bazalwane. Ekhamba ngekwesaba. Ekhamba ngekwesaba ngingimake emthethwa bazalwane wakhona la ekhaya. Namngalinye ilanga ngathi khethela ukukholwa ngoJesu. Athi umhlabeleli bekudekiwe konke njengalokhu kuhle abantu bathi chaza benta konke kepha ngathi khethela ngibonga umusa ngoba ukukholwa kungumusa. Wangindela umusa uNkulunkulu ngiyamthanda beyinkosi empilweni yami. Sibambisana bazalwane ngikitfoba lokukhulu ngiyaqolisa ebandleni ngixolisana kuNkulunkulu ukuthi ingozo bekuthiwe 9:30 kepha kwangabi ngaleso sikhathi. Inkosi sisawuhlabela bazalwane ngesika inkosi sivule le nkonzo ngemthandazo. Munye bazalwane lotawuholwa nje ngomoya etazulele le nkonzo si emva kokuhlabela emaqilongweni number 7 ngomdumisa umhlengi wami. Ngomdumisa umhlengi wami ngobizono wazithwala wangifela nsambazweni walisosetha ngomdumisa umhlengi wami ngobizono
siyasonzela kuwe Baba uthule ngcwele nakulesikhathi siyakumukela moyingcwele phakathi kwethu siyakumukela moyingcwele siyakumukela Baba wena sesihlalweni Inkosi nasekuseni baphakathi kwethu singahambi babe sothwa Baba wethule ingcwele egameni lika Jesu sinindi ngingqondo yethu ngenyama yethu kule nkonzo kodwa siyakudinga babe phakathi kwethu babe wethule ingcwele ekseni yenda Nkosi la namhlanje silungisele kona babe siyanikela le nkonzo esandleni sakho babe wethule ingcwele yende ibe sibusiso kuhlangana silibandla lakho ungabi lide babe wethule ingcwele sesingenile babe wethule ingcwele ngena nathi babe ngena nathi sesikhona kulendzawo siyakudinga makuphele kwethu konke makuphele inyama yethu makuphele konke kwethu sikufune siphambi kwakho Nkosi sidofuna wena babe njengaNkulunkulu babe wethule ingcwele siyanikela babe inkozo ehlukahlukana kulendzawo egameni lika Jesu Kristu maduswe nguwe konke lesikwenda Nkosi kulendzawo akubuswe nguwe babe wethule ingcwele kuseni babe sithi inkosi ngegama lika Jesu phakeme uyinkosi siyabonga babe uthi sikhona kulendzawo ngemsalo wasenela wona sicetha babe kuhlabelela uthi sahlandwa sithokoteni sithe babe sikhone ngekufokota ngoba sahlandwa ngengathi yakho wasilanza babe ekufeni sikhona babe wasilethe kuphileni babe wethule ingcwele siyabonga umsa wakho egameni lika Jesu Kristu inkosi unohlatshelelwa khona nabankwele sebele labafisa kumbonga uNkulunkulu ngeke ngisho inamba bazalwane labo labafisa nje kumbonga uNkulunkulu ukuthi siyabonga lokho uNkulunkulu lakubusise ngako naloko lokivele enhlitweni yakho ukuthi uNkulunkulu ungambonga ngakho inkosi ngicela sibe short bazalwane ngenxa yesikhathi ngivile ukuthi namhla kadakile bazalwane kufuna sisibambele isikhathi uyoha laliswa khona umntu